Цӕгат Ирыстоны Ӕрӕфы районы ацыдысты нӕртон хъӕзтытӕ. Сӕ сӕйраг нысан ӕнӕниз царды уаг апарахат кӕнын. Уыимӕ ма наркотиктӕ ӕнӕниздзинадӕн цы зиан хӕссынц, уый равдисын. Архайдта дзы, 18 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕм ӕрыгон фӕсивӕд. Сӕ тыхтӕ ӕвзӕрстой дур, цалхы чъиппыхсынӕй, мас-рестлинг ӕмӕ спортивон хъӕзтыты ӕндӕр хуызтӕй. Уӕлахиздзауыл нымад ӕрцыд Лескены командӕ. Дыккаг бынат бацахста Цыколайы командӕ, ӕртыккаг та Лескенӕй иннӕ командӕ. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ мадзал саразынмӕ сын ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кодта Ӕрӕфы районы разамынд.